Mejuah-juah man banta kerina perpulungen, subuk i japa pe kita ringan i bas paksa enda. Enggo ka seh paksana kita bengket ku bas perpulungen jabu-jabu i bas wari enda. Mari sipuji Tuhan Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 199 bagin si pemena. Genduari ope denga sidengkehken Kata Dibata, sipindo lebe gegeh i bas Dibata nari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda iberekenNdu kesempaten man kami guna ngorati KataNdu si badia, i bas jabu kami masing-masing nari. Bage ka pe mungkin i bas ingan keluarga kami nari. Tedeh ate kami KataNdu, Tuhan, Kesah Si Badia si ngajari kami gelah ngasup kami ngangkai erti KataNdu. Kesah Si Badia ka si petunggung kemahenNdu guna nehken kebenaren FirmanNdu. Alemindu kerina salah dosa si nibahan kami ngerana dage Kam, Tuhan, sabap kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas wari enda, ibuat i bas Injil Matius bindu 16 ayat 5 seh 12. Matius 16 ayat 5 seh 12, bagenda Kata Dibata. Asum Yesus ras ajar-ajarNa ngepari dano, lupa ajar-ajarNa maba roti. Nina Yesus man ajar-ajarNa, "Metenget, dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Rukur ajar-ajarNa e, jenari nina sapih-sapih ia, "Perbahan lupa kita maba roti maka bage nina." Tapi ieteh Yesus kai si icakapken ajar-ajar e, e maka nina, "Engkai maka kerna la lit roti icakapkenndu? Kurang-kurang kal tuhu kinitekenndu. Langa kin lalap iangkandu? La kin ingetndu asum Kucepik-cepik roti si lima nggibul guna 5.000 kalak? Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Bage pe kerna roti si pitu nggibul guna 4.000 kalak? Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Kuga maka la iangkandu maka si Kukataken man bandu e labo kerna roti? Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Kenca bage maka enggo iangka ajar-ajar maka maksud Yesus labo metenget nandangi ragi si lit i bas roti, tapi metenget nandangi ajaren kalak Parisi ras kalak Saduki. Sibar jenda Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, i bas berngi enda ntah pe i bas wari enda, kita nerusken ntah pe ngumputi bahan PJJ-nta i bas minggu si lewat, e me kap kerna pedoman gerejanta erdahin, ntah pe si jadi palas gerejanta erdahin, alu ratur, alu berkesinambungan, e me kap alu mpedomani garis besar pelayanan GBKP. Adi minggu si lewat kita ngerana kerna Kata Dibata, i ja Dibata terus erdahin guna kiniulin doni enda, maka i bas wari enda kita iajari gelah i bas pendahinta kita tetap konsisten, kita tetap nggelem kerna pengajaren-pengajaren si lit i bas gerejanta. Em sebabna temanta i bas wari enda e me kap nggeluh alu benar, ula papa. Nggeluh alu benar, ula papa. Kekelengen Kristus, paksa Yesus ngepar ku dano, jenari ibabana ajar-ajarNa, janah paksa si e lupa kepe ajar-ajarNa maba panganna, ntah pe nakan paksa si e, e me kap roti, lupa ia, janah di antara ajar-ajar enda kepeken menjadi satu persoalan besar. Sebab la lit pangan si arus ipan kalak enda. Saja memang i bas ogenta ndai la ituriken kerna kai saja deba percakapenna. Maka sieteh enda jadi masalah, tupung Yesus ngerana man ajar-ajarNa nina i bas ayat 6, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Lit i je Yesus tersinget soal istilah ragi. "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Erkiteken ndube ajar-ajar ercakap soal pangan, janah paksa si e nakanna e me kap roti, janah salah sada persyaratan guna erban roti adalah harus ada ragi. Ibaratna dari sekian adonan roti, peran ragi enda sekitar 3% bage me kira-kira. 3% ragi icampurken ku bas adonan roti, jadi me roti enda. Jadi bas pemikiran ajar-ajar si nimaksudken Yesus, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki," akapna ragi pangan ndai. Akapna ragi pangan ndai me si lit i bas kalak Parisi ras kalak Saduki si nimaksud Yesus. E maka katakenna sapih-sapih ia, perban lupa kita maba roti maka bage nina Yesus, bage me kira-kira. Tapi ipandang Yesus kalak enda, "Engkai maka kerna la lit roti cakapkenndu? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Ya, jadi maksudna bagenda, adi sibaca ayat-ayat sebelumna, i bas ogenta enda, misalna Matius 14 ayat 13 seh 21, Matius 15 ayat 32 seh 39. Jadi, pasal sebelumna, kita ndai ogenta Matius 16. Alu kata si deban ngatakenca, lenga ndekah terjadi peristiwa luar biasa si nibahan Yesus menyangkut soal makanan. Paksa si Yesus ngajar kalak si nterem, si pertama lebe 5.000 kalak, enggo ben wari, la lit nakan pangan, e maka kai si lit i bas kam nina Yesus man ajar-ajar, lima roti dua ikan. Kenca sade lit ka Yesus mere man 4.000 kalak. Secara logika kemanusianta, la mungkin i bas wari si ndai 4.000 kalak enda harus ka isiapken makanan. E pe nungkun Yesus kai si lit i bas kam, lit pitu kibul roti dan beberapa ikan. Pitu kibul roti ras piga-piga ikan. Jadi si 5.000 ras si 4.000 enda khusus dilaki saja, langa diberu ras anak-anak. Banci saja ikaitken ku bas kegeluhenta si genduari, banci saja hampir-hampir mirip si hadir. Ya. Jadi mungkin si hadir lit 20.000 kalak. Lenga ndekah Yesus erbahan tanda sengget, tanda mujizat si luar biasa, bahwa Yesus mampu mengadakan atau mempersiapkan makanan untuk ribuan orang, Tapi kenapa murid-murid ribut soal makanan? Pas nge enda bagi kita retreat, misalna kita ku Tongging, tah ku Samosir, nande si anu ndai harus naba nakan, ce lupa ia maba nakan, enggo seh kita i dano. Banci saja kita lanai fokus ku retreat, tapi kita fokus ku nakan pangan. Kai kari makan siang ras seterusna. Lupa kita bahwa i tengah-tengah situasi sulit pe, adi kita erpengendes ku Dibata, Dibata mereken jalan keluar, pasti ada solusi. Misalnya mencari tempat orang penjual makanan di sekitar Samosir misalnya. Jadi, enda me si ikritik Yesus ajar-ajar, maka katakenna man ajar-ajar, "Engkai maka kerna la lit roti cakapkenndu, kurang kal tuhu kinitekenndu," nina. Poin si enda senina ras turang, banci jadi kita pernah mengalami hal yang sama. Kita mengalami hal si seri bagi ajar-ajar ndai. Contohna, tiap wari Dibata nemani kita. Tiap wari Dibata mereken wari si mehuli, matahari yang sama bagi orang-orang yang baik, bagi orang-orang yang jahat. Ibereken Dibata matahari yang sama. Tuhan memberikan nafas kehidupan bagi kita. Tuhan masih memberikan makanan dan minuman walaupun situasi COVID. Begitu banyak perbuatan Tuhan, perbuatan ajaib Tuhan bagi keluarga kita, sering kita melupakan itu. Kita anggap biasa-biasa saja. Sehingga pada satu saat kemungkinan ada persoalan seperti murid-murid tadi, bagi murid-murid ndai, bagi ajar-ajar ndai, lit persoalan la lit nakan pangan, gejek ia, ribut ia, lupa ia bahwa situhuna sebelumna Yesus enggo erbahan melala tanda sengget, kita pe banci saja bage. Mungkin kita adalah bagian dari ajar-ajar si ikataken Yesus, "Kurang kal tuhu kinitekenndu," nina. Banci kita enggo mengandalken kekuatenta, tupung lit persoalan, mengandalken temanta, mengandalken kade-kade, mengandalken uang, mengandalken otak, dan sebagainya, tidak lagi mengandalken Tuhan. Enggo siraguken kekuatan Tuhan. Senina ras turang, pelajaran si banci dat kita arah peristiwa enda e me kap, gelah ula kita masuk kategori bagi ajar-ajar ndai, kita kurang kiniteken, maka pelajaran si perlu sikembangken kita adalah mari belajar setiap hari menghitung berkat Tuhan. Sihitung, siangkai, situriken perbahanen Dibata si mbelin. Mulai medak erpagi-pagi. Mulai medak erpagi-pagi terus ku berngi, jumpa ras kalak si deban kita banci mereken pergegeh man bana, erdahin kita tutus, ipedauh Dibata kita i bas mara kelesa nari, ntah lit gia pinakitta la kita surut dingen nadingken Dibata. Kita hitung semua itu sebagai tanda mujizat bas Tuhan nari, maka adi enggo ngasup kita menghitung berkat Tuhan, maka kita ngasup minter kiam ku Dibata tupung lit persoalan, lanai mengandalkan diri sendiri. Bagi ajar-ajar ndai, lanai ia ribut soal nakan pangan sebab situhuna sekalak sajalah lit gia si nginget. Nina, "Eh, teman-teman, kan baru-barunya Yesus memberi makan 5.000 orang, 4.000 orang, gak usah kita takut. Sada kalak saja min ndai si persingetisa enggo aman." E maka kita pe enda jadi pergegeh man banta gelah tetap siandalken Dibata, sihitung kai si mehuli ban Tuhan. Jangan kita terpesona kepada penderitaan, tapi mari kita menghitung berkat Tuhan. Jenari kerna si enda me ipersingeti Yesus, "La nge ingetndu sanga kucepik-cepik roti," nina, "baik si lima roti dua ikan maupun yang tujuh roti dan beberapa ikan. Dan ada sisa 12 bakul, 12 keranjang. Ada sisa si 4.000 ndai pe sisa pitu sumpit." Jadi sisa. Kai si niban Tuhan Yesus berlimpah. Jenari mulihken ku bas kai si nikataken Yesus i bas ayat 6, ulihina ka i bas ayat 11 bagian terakhir. "Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Metenget kam, hati-hati, waspada nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki. Labo maksudna ragi roti yang ada pada orang Parisi dan orang Saduki. Yesus mengumpamakan ragi itu adalah ajaran. Ajaran orang Parisi, ajaran orang Saduki, para imam-imam, guru-guru si meta surat, hati-hati tentang ajaran mereka si erbahanca si mabaisa papak. Situhuna senina ras turang, kalak enda, dua kelompok enda, kalak Parisi dan kalak Saduki, adi sanga langa jumpa Yesus, itu bermusuhan berat. Dia bermusuhan, dia tidak berdamai. Masing-masing mempertahankan argumentasinya. Kalak Parisi, kalak Saduki, duana ia mempertahankan identitas masing-masing. Tapi untuk menghadapi Yesus, untuk mencubai Yesus, adi bacandu mulai ayat 1, Matius 16 ndai, kalak si ermusuhen ndai, kalak si rubat selama enda dahinna, bersatu dia untuk melawan kebaikan Yesus. Maka persingeti Yesus, ajar-ajar. Ras kalak Parisi Saduki ndai, adi sibaca ayat 1, mulai ayat 1, tempa-tempa ia patuh man Yesus. Ban dage lebe tanda sengget nina. Banndu lebe dage tanda sengget man kami, gelah tuhu-tuhu ieteh kami kam Anak Dibata. Apakah Yesus mengabulkan permintaannya? Tidak. Engkai? Sebab permintaannya itu adalah mau menguji, mencobai Yesus, bukan menguji, mencobai Yesus. Seandainya Yesus mau, mereka akan menepuk dada, "Coba lihat, Yesus patuh pada kami." Ajaran orang Parisi dan Saduki adalah ajaran supaya manusia itu tidak taat kepada Tuhan, mereka tidak percaya kepada kebangkitan. Dan mereka kelompok-kelompok orang yang terhormat. Ras pe pekulah-kulah. Si inget sanga kalak Samaria si irampok, penuh pendarahan. Imam-imam erdalan ia, sada pe la nggit si nampatisa. Lit kalak si irampok. Lit kalak si irampok, penuh luka dan sebagainya. Imam-imam ndai yang setiap hari baca Alkitab, tidak ada seorang pun yang mau membantu. Jadi munafik, rajin baca Alkitabnya, tetapi tidak melakukan kebaikan. E maka reh kalak Samaria si nianggap perbegu yang tidak mengenal Tuhan, dia melakukan sesuatu dengan penuh kasih. E maka Yesus mengingatkan, jangan terpancing, jangan terpengaruh dengan ajaran membuat kita pekulah-kulah. E maka man banta i bas paksa enda senina ras turang, bagi temata nggeluh alu benar ula papak, konsistensinta sebagai anggota GBKP, mari kita patuh. Mari siikutken kai si enggo kesepakatenta bas GBKP. Secara tertulis lit garis besar pelayanenta. I je enggo iajari kita kai program ras terusna strateginta i bas periode enda adalah strategi inovasi, jadi sebelumna strategi transformasi. Jemaat GBKP dibuka ruang seluas mungkin membuat aktivitas-aktivitas yang inovatif, yang bisa menggairahkan jemaat, tetapi hati-hati, jangan sampai menghalalkan semua cara untuk melakukan yang tidak baik. Jangan menghalalkan semua cara untuk melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Biarlah segala sesuatu itu kita lakukan untuk kebaikan. Jadi, labo banci ia, bage angka Dibata nge ninta misalna. Angka Dibata nge, enda bagenda sulit ekonomi, la pe mere persembahan angka Dibata, la bage. Persembahan itu adalah buah iman kita. Sulit ekonomi atau tidak sulit ekonomi, hati kita, kita persembahkan bagi Tuhan. Ini bukan soal jumlah, tetapi komitmen kita, kita harus tetap berikan kepada Tuhan. Bukan bayaran kepada Tuhan itu, tetapi ucapan syukur kepada Tuhan. Begitu juga perpuluhan dan sebagainya. Senina ras turang kekelengen Kristus. Nggeluh alu benar, ula papak. Silahkan jemaat GBKP, terlebih kita GBKP Jalan Bahagia, sektor 1 seh sektor 8, mbue je talenta, mbue je kengasupen-kengasupen, kembangkan itu untuk kebaikan nama Tuhan i bas runggunta, bas sektorta. Tapi sada hal si pasti e me kap si inget, gelah ula sempat kita papak i bas pengajaren Dibata nari. Dibata mereken gegeh ras kengasupen man banta kerina. Jadilah jemaat yang beriman, menghitung berkat Tuhan setiap hari, ras ngataken bujur man Tuhan si kugapana pe. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begi kami, pasu-pasu dage kataNdu e ku bas pusuh kami, gelah ngasup kami ndalankenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Genduari sisehken me persembahen pengataken bujurta man Dibata. Tupung sisehken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343 bagin si pemena. Seh paksana kita genduari bengket ku bas pertoton syafaat bage pe pertoton persembahen, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si igejapken kami, i ja bage belinna perkuah ateNdu ras pemereNdu man kami, e maka i bas paksa enda enggo ka iendesken kami sada bagin guna jadi persembahen pengataken bujur man baNdu. Aloken Kam dingen pasu-pasulah persembahen si enggo iendesken kami pengawan perpulungenNdu, Tuhan, gelah arah pemasu-masuNdu persembahen enda banci pakeken guna pemuliaken gelar Tuhan saja. I bas paksa enda Tuhan ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu, serunggun GBKP Jalan Bahagia Medan. Bage pe banci jadi lit ngawan perpulungenNdu i bas runggun-runggun si deban nari bergabung ras kami. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, pasu-pasuNdu perpulungenNdu. Bereken Kam pasu-pasuNdu si simpar sangap mencari kerina, Bapa. Sehat-sehat kerina ngawan perpulungenNdu, jenari ndauh i bas percuban pinakit ras mara kelesa pe. Kam si ncukupi kerina keperlun geluhna, janah ngasup ia nerusken kegeluhenna bagi si ngena ateNdu saja. Raduken si e, Tuhan, ertoto kami lit piga-piga teman kami, i bas paksa enda paksa pemulihen i bas pinakitna nari. Itotoken kami kekelengen kami Nande Jeni beru Bangun, Nande Siswati beru Sinuraya, Utama Sembiring, Pertua Emeritus Bapa Ita Bangun, Bapa Lia Purba, Bapa Sandes Ginting, si enggo menyelesaikan operasi rahang. Tuhan, kekelengen kami enda kerina paksana pemulihan i bas pinakitna nari. Kesah Si Badia si nemani ia gelah lampas malem i bas pinakitna, jenari pujina Kam. Ertoto kami kerna kerina kekelengen kami, tim multimedia, song leader, bage pe organis, ras kemahenNdu si ngaturken pelaksanan ibadah PJJ kami secara virtual enda. Tuhan, pasu-pasundu kerina tim multimedia enda, ras kerina pendukung kebaktian enda. Gelah arah talenta si lit i bas ia, enda erbahanca tambah kinitekenna tama kemulian man gelarNdu. Temanindu dage kami kerina, Bapa, rikut ras jabu kami, alu sada pengarapen Dibata tetap nemani kami. I babo si enda lemindu salah lepak kami gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasu Tuhan. Enda me pertoton kami isehken kami bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan memberkati ras salam sehat.